Tridente Tempranillo es, como he dicho antes, la cosecha 2010 es la primera en que empezamos a estar satisfechos. Es para nosotros ya un vino que nos satisface realmente mucho. No estamos todavía conformes. Digo que todas las cosechas que vengan durante unos años muy probablemente serán mejores porque habremos aprendido. Es decir, que es un vino que no decepcionará en mucho tiempo. このトリネンテ・テンプラ認証で私たちがやっと納得できた、ヴィンテージは2010年でした。この後ですね、少しいろいろなことを私たちも毎年学んでいますので、この後のヴィンテージはさらに良くなっていると思います。Es una variedad, la tinta de toro, que es tan compleja de elaborar que de hecho en muchas bodegas donde trabajan, sobre todo de la apelación toro, que trabajan la variedad 100% tinta de toro, no han tenido el éxito que la uva se merece, precisamente porque esta variedad requiere un trabajo muy especial en la bodega. 実はこのティンタでトロの地域で作られているテンプラニージョの亜種ですけれども、これで作られたワインで本当にこの品種の良さが引き出せているものというのは今まであまりないんではないかというふうに私は思っています。と言いますのは、この品種の良さを引き出すためには畑で本当に丹念にいろんなことに気をつけながら育てて熟させないとこの良さが出ないからです。Llama la atención en la nariz la dulcedumbre de la fruta. Recuerda, por lo menos muestra notas de plátano maduro. 香りを嗅いでいただきますと甘いフルーツの香りがすると思います。いろいろな表現ができると思いますが、熟したバナナのような匂いがすると思います。El aroma es atractivo, también requiere de tiempo abierto. La copa va evolucionando de forma muy positiva, cambiando las notas como si tratara de vinos diferentes en cada estadio. グラスについで少しずつ酸化していくごとにですね、この香りがアロマがどんどん発達をしていきます。生き生きとしたさまざまな香りが中から広がってくるのがわかると思います。Todos los vinos que hemos probado aquí, si habéis observado, son vinos dulces, nada astringentes. Pueden tener tanino, pero es tanino maduro. Por lo tanto, todos combinan con la tempura llamada tendón, que lleva algo de dulce, todos los que hemos probado, y también combina muy bien con el marisco frito, que aquí es muy típico. Y lo digo porque lo he podido comprobar estos días, y es verdad, me sorprendió muy agradablemente. お飲みいただくと分かりますように、タンニンがですね、非常によく熟されて、丸くなっています。ですから、苦みを感じるよりはむしろですね、甘みとして感じるんではないかと思います。で、しっかりとした濃い、ストラクチャーと一緒に感じていただけると思います。で、これはですね、日本に来て私初めて天丼というのを先日いただいたんですけれども、まさにああいったちょっと甘みのあるソースのかかった揚げ物、天つゆもそうですね、少し甘みのある、お料理に合うと思います。En boca es sorprendentemente largo, sorprendentemente amplio. Permanece, sobre todo en el gusto, un gran tiempo y sobre todo llama la atención ese toque que parece de toffee tan agradable, que no sé si aquí es típico, pero en España es muy común tomar de niño y de mayor caramelos de toffee que te dejan un recuerdo muy amable en la boca. 口に来ると最後まで長続きする後味がとても心地よく感じられると思います。で、トフィーのようなキャラメルのような味が、感じられると思うんですけれども、スペイン人はですね、子供の時から大人まで、みんなキャラメルをとても好んで食べます。私も小さい頃から、キャラメルが大好きだったので、これを食べるとなんとなくその懐かしいような気持ちになります。 Aquí estamos hablando de un vino de larguísima vida también. Y aquí sí está contrastado, porque esta uva se tiene mucha más experiencia en el embotellado y estamos hablando de que son vinos de una gran estructura con una gran longevidad. Yo creo que en este caso particular este vino podrá vivir 10 años muy joven y en muy buenas condiciones. こちらも長熟タイプのワインです。先ほどはですね、ボトリングしたのが初めての経験なので、この先何年かとても見当もつかないけれども長熟できますという言い方しかできなかったんですが、こちらの品種はテンプラニージョなどはですね、もうすでにいろいろな経験もありますし、多くの知識が蓄えられていますので、10年熟成した状態でもまだまだ若い赤ちゃんと言ってもいいくらい、大変長く熟成できるタイプになります。 En este caso,
yo creo que será un vino de gran éxito para el grupo, en el que tenemos guardadas muy buenas esperanzas. Pasamos a la siguiente. こちらのワインはですね、私たちのグループの中でもとてもヒットした、ワインの一つだと言えると思います。では次に行きましょう。El último vino es el vino más sorprendente para nosotros. Es un caso único. Los amantes del vino, los conocedores, los catadores especiales, los prescriptores de opinión, cuando hablan de Garnacha Tintorera y quieren saber qué da, cómo es, qué es capaz de obtenerse con una Garnacha Tintorera, yo creo que es la mejor muestra posible, Alaya. 次のワイン、アラヤというワインはですね、私たちにとってはまさに奇跡と言ってもいいと思います。ワインの愛好家の方、専門家の方、あるいはガルナチャ・ティントレラがどういう品種かということを知っている方にとってはですね、これがそうなのかと本当に信じられないような出来栄えです。Es un vino que ya en nariz sorprende muchísimo, es una bomba de fruta. 香りはですね、まさにフルーツの香りがこう飛び出してくるような。Este vino ha estado en crianza 18 meses, en barrica nueva. Muy pocos vinos pueden aguantar la barrica nueva tanto tiempo si no tienen una gran estructura, pero este es que parece que haya pasado nada por la madera. これはシンダルに18ヶ月ほど熟しているんですけれども、おそらく他の品種ではシンダルで18ヶ月樽をかけたらもっともっとですね負けてしまうんですが、これだけストラクチャーが強いとまさかそんなに樽がかかっているのかと思うくらい感じないと思います。Creo que estamos hablando del 2010 de cosecha. これは皆さんテイスティングされているのは2010年だと思いますけれども。Y parece que está recién elaborado. 2011. Bien, de todas maneras, parece que está recién elaborado. O sea, tiene un color absolutamente joven. Muchos vinos jóvenes no tienen este color. Sorprende ya ver un color tan negro y tan absolutamente vivo. 2010年あるいは2011年でも同じです。本当にですね、もう出来たてと言ってもいいくらいな、新鮮さを感じるのではないかと思います。それからこの色ですね、このとても黒い色、これもですね、2011年でこの色です。La nariz aquí a mí ya sí me recuerda claramente a ese tomate en conserva fresco. 先ほど言いましたこの品種独特の香り、トマトに似たトマトの缶詰の匂いというような、その香りがですね、こちらはさっきよりもはっきり出ていると思います。En la incita desde luego a verlo, pero en la boca todavía sorprende más. Cuando lo pruebas, te llama poderosamente la atención de lo diferente que es lo habitual que conocemos. で口に含んでいただきますと、ガルナチャ・ティントレラを知っている人であればみんなまさかこれがそうかとは思えないくらい全く違うものが出来上がっているというのに驚かれると思います。Estamos ante un vino con una estructura bestial, con una longitud de boca animal, que hemos tenido, aquí sí que hemos tenido que dejar el vino no terminar de fermentar para que le quede un poquito de azúcar residual, porque es tan potente, tan sumamente fuerte, que dejarlo seco hubiera supuesto una complejidad añadida a su bebida, a su paladar. 口に含んでいただきますと本当に強い、生き生きした何か中で動物が生きてるんではないかと思うような力強さを感じると思います。でこの場合はですね、残留糖度が少し残っています。それくらいしっかりとした、熟したブドウを使っているということなんですけれども、それがですね、これから先の長い長い熟成をずっと支えてくれています。Aquí estamos hablando de un vino de una longevidad seguro que bestial, yo le auguro al menos 50 años y que me gustaría poderlos ver y que ellos también lo vean. 多分ですね、これから50年は軽く、いけるんではないかというようなワインです。できたらですね、このワインの一番おいしい飲み物の時にですね、私も生きていたい、それを何とか味わってみたいと思うんですが、これより長生きというのはちょっと難しいと思います。では皆さんと一緒に乾杯したいと思います。どうもありがとうございました。